Merhaba arkadaşlar. Şimdi bizim pijamaskelilerimiz Dino Park'a ziyarete gelmişler. Orada dinozorları merak ediyorlar. Onları öğrenmek için gezintiye çıkmışlar. Doğru mu Derincim? Evet. Arkadaşlar ne kadar büyük dinozorlar var değil mi? Dino Park'a girebiliyoruz. Evet. Doğru söylüyorsun Derincim. Çok güzel burası. Rengarenk dinozorlar var. Etoburlar var. Hangileri etobur Derin? Neden etobur diyorsun onlara? Çünkü et yiyorlar. Et yiyorlar. Bir özelliği var mı dişlerinin? Nasıl? Dişleri nasıl oluyor etoburların? Sivri sivri. Sivri. Peki otoburlar nasıl oluyor Derin? Düz. Düz dişli oluyorlar. Derin bir şey soracağım sana. Çok merak ediyorum. Dinozorlar var mı şu anda dünyada? Yok. Neden yok peki? Çünkü gök taşları geldi. Nereye geldi? Dinozorların ortasına döküldü. Düştüler mi dinozorların ortasına? Düm diye. Aman tanrım, büyük gök taşları mı bunlar? Yok oldular demek ki değil mi dinozorlar? Şimdi nasıl dinozorlar var? Düğmeleri var şunların. Gel. Ama şimdi ses çıkarmıyorlar, ben basayım. Bunlar ses çıkarmayan dinozorlar denince T-Rex gibi çıkardı. Arkadaşlar ben çok kötü bir şeyler hissediyorum. Benim kertenkele kuyruğum kötü şeyler hissetmeye başladı. Haklısın, haklısın, haklısın kertenkele çocuk. Benim kedi kulaklarım da acayip şeyler duyuyor. Endişelenmenize gerek yok arkadaşlar. Benim baykuş gözlerim etrafta kötü bir şey hissetmiyor. Ben hissediyorum. Sen ne hissediyorsun Derincim? Ne dersin? Ne dersin? Ne Ben dersin? en büyüğüm. Ne dersin gece kuşu? Biraz bunlara eğlenelim mi? Elim daha büyük. Eğlenmeye ne dersin? Bence çok iyi bir fikir dostum. Ne yapalım biliyor musun? Ne diyorsun? Ne yapalım? Bunların üzerine slime dökelim. Yapış yapış yapsınlar. Oo, dinozor geldi. Derin bizi dinozorla korkutmaya çalışıyor. Tamam, dinozoru yerine bırakalım tatlım. Şimdi bakalım ne yapacak Romeo, merak ediyorum. Derin, sen merak etmiyor musun? Hadi bakalım, bekleyelim. Bence ne yapalım biliyor musun dostum? Slime'la onları yapış yapış yapalım. Haklısın dostum. Hemen harekete geçiyorum. İnanmıyorum. Tepemde bir şeyler var çocuklar. Bu ne? Bu ne? Slime. Çıkmıyor. Aman tanrım. Bu slime'ı benim üzerime kim geçirdi? Ne oldu sana? Ne oldu sana kedi çocuk? Romeo bize tuzak kurdu çocuklar. Aman tanrım. Bana yardım et Derincim. Hoppa. Bana da kırmızı slime yapmış. Çok kötü bu. Arkadaşlar size ne oldu? Arkadaşlar. Kaçtım. Kaçamazsın, kaçamazsın. Buraya getir onu çabuk diyorum sana. Getir buraya. Bana da geldi. Aman tanrım. Çıkmıyor bu slime. Çocuklar ben de çok kötü oldum. Ne yapacağız şimdi? Derin bizi kurtarmalısın bu slime'lardan. Kurtarıyor musun Derin onları? Hemen kurtar tatlım. Bir şeyler düşünmeliyiz çocuklar. Aynısını biz de yapmalıyız onlara. Çok kötülük yaptılar bize. Derin beni de kurtar. Nefes alamıyorum. Ben slime'ın içine tamamen girdim. Çok teşekkür ederim Terin. Sen olmasan ne yapardık Derin? Yapış yapış. Çok kötü. Bu slime'lar nereden çıktı ya?
Görüyor musun? Ha, çok eğlenceli dostum. Ha, slime'ların içinde kaldılar. Ama çıkıyorlar. Evet. Şimdi görürsünüz siz. Demek bize slime yaptınız ha? En büyük slime'ın düşmanlığını size biz yapacağız. Çok dikkat edin bakalım. Hı hı. Slime var. Evet, şimdi geliyor slime. Şimdi slime'ımız geliyor. Şimdi slime'ı ben atıyorum Derin. Dur bir dakika. Haha. Hemen çıksana slime. Çıkamıyor bu. Derin yardım et bize. Düşmanlarımızı yenmemiz lazım. Aha. Evet. Ne yaptı bize görüyor musun? Siyah slime'ın içine koydu bizi. Çok kötü. Kapkaranlık. Yapış yapış. Aman tanrım bizi kim kurtaracak şimdi Ben buradan? slime oynamaya karar verdim. Evet. Kurtarmayacak mısın? Derin bizi kurtarmayacak mısın? Hayır. Lütfen kurtar bizi de. Bir daha böyle kötülük yapmayacağız. Söz veriyoruz. Hayır. Derin bu seferlik kurtar istersen. Ne dersin? Hayır. Kurtarmalısın bence. Ben slime oynamaya karar verdim. Siyah slime'la da oynayabilirsin Derincim. Hadi kurtar onları. Aferin sen çok iyi bir kızsın. Kötülere kötülük yapmıyorsun. Aferin sana. Tamam. Derincim sen şimdi hepsini kurtardın. Slime'la oynamaya mı karar verdin şimdi? O zaman arkadaşlarımıza bay bay diyelim bakalım. Bay bay demeyelim. Diyelim. Hayır, Biz hayır. slime'la oynamaya devam ederiz. Hayır. Hadi bakalım. Hayır. Aa, ama öyle sinirlenir mi hiç? Hiç güzel değil. Hayır. Senin gibi güzel kıza sinirlenmek yakışıyor mu tatlım? O zaman Heh. dinozorlar çıksın buradan. Evet, dinozorlarla oynayalım biz değil mi? Slime dünyasında dinozorlar. Bay bay.